Assalamualaikum, nama saya Pok Yati. Di Lenong saya sebagai emak. Jangan lupa ya, subscribe dan like-nya untuk Sanggar LKB Channel. Wah, si layangan nih. Zaman dulu gua jagonya main layangan gua. Gak ada yang bisa bikin gua telat dulu. Gua jadi kepengen main kalau begini. Gua ngambil layangan sama benang, gua taruh belanjaan gua balik lagi, gua pengen main layangan. Layangan gua mau main layangan gua. Benang layangan gua mana ya? Waktu zaman dulu gua nyimpen layangan nih. Gua main layangan. Gimana itu benang gua ya? Gua lagi perlu main layangan begini, di mana sih layangan nih? Ilah. Gua lagi buru-buru juga benang layangan gua cari-cari di mana sih ya? Ini benangnya nih. Dapat gua nih. Ini dia gua cari-cari. Ada di benang layangan nih. Gua mau main layangan dah pokoknya dah. Lu mau kemana? Pokoknya sekarang lu anterin gua. Gua mau beli layangan, anterin gua bukan udah. Ya Allah. Lalu bentar, nyalain dulu. Udah buruan. Ya. Gua kehabisan layangannya. Gue pengen main layangan nih, pokoknya anterin gua. Udah, ada aja mama. Udah buruan. Ya. Pegangan. Udah, gua udah pegangan, udah layangan gua udah beli. Mana? Gua beli layangan dulu. Udah, ya. Gue nih. Bang, gua cari-cari layangan. Beli. Bang, beli, Bang. Woi. Woi. Bang. Garis mulu lu. Gua sini buat gua jadi, elah nih enak nih. Ke sini ah. Enak, bikin lu anak siapa sih lagi? Ah. Set lah, nono buat main-mainan ya. Naikin lu. Iya. Main layangan kan. Ayo. Kita puter-puterin aja nih layangan nih. Woi. Yuk. Lu ada benang kan? Hah? Ada yuk. Yuk, ambil dulu yuk. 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 Seon mana ya? Lan. Lan. Lama banget dah Selan. Lan. Kamu sih codot. Jadi nggak main layangan? Iya, tak dulu. Gua nyari benang gua nih. Tanya malu dulu. Emak gua aja kagak ada di dalam. Ini lu kemanain? Tahu. Dah gini aja, di lapangan banyak anak nih. Iya. Kita kalau misalkan ada layangan putus, kita bedol, kita ambil nih, kita colong benangnya. Gimana? Yaudah, yuk. Yaudah. Pintar aja lo kalau codot. Ya lu kan otak maling juga. Udah, yuk, berangkat. Yuk, lapangan. Tanah banget lu. Nah, tunggu. Ya. Maling. Kayak copet. Lu setan. Sa. Main layangan nih gua hari ini nih. Udah menang gua main layangan. Abang-abang tadi resep banget dah. Ntar gue bales. Woi, Tong. Sini lo. Apa nak? Pegang layangan gua nih. Bet banget ya udah tua. Buruan. Apaan sih, Mak? Udah buruan mundur lo. Yaudah, Mak. Terus. Terus. Terus, buruan, udah terus, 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 terus. Buruan. Terus. Hop, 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 hop. Ya, Mak. Jadi ngibur dah. Lu ngapa, Tong? Kan tadi gua suruh op lu. Goblok. Oh no, apa dorong gua? Oh, no musuhnya. Lu di situ sih. Ini dulu. Dulu kasihan itu gua belum kelar. Udah, lu kalau gitu dari. Goblok gitu Bego banget dah lu. Tarik, tarik. Nyangkut nih gua. Nyangkut nih. No, nah, tarik. Rolling. Action. Ya, gua kalah lagi. Ini benang gua siapa yang modal nih? Ya. Ini dia nih benangan nih. Bro lah. Oh, ini emang benangnya? Iya ini. Lah, jadi ini pasti. Lu gimana sih layangan layangan lu? Ya telah bego nih. Ya Si tadi. bego. Gulung, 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 gulung. Gulung, gulung, gulung. Buru, buru orang marah nih. Oh, lu ya yang benang layangan gua. Apa lu? Gua lagi main, usil banget lu benangan, layangan benangan gua lu kejar khusus lu. Wah, odol-odol lu. Ya gua nggak terima. Gua lagi main. Makan, Hei, Apa lu? Atas layangan lu. Bapak Andi, kabur. Kayak. Pamit lagi. Balik ah. Masih. Ini juga banyak. Lu sih lah. Lagi ketemu aja lo. Ma juga. Untuk lihat bapak lo galak banget mukanya Lan. Orang emak duluan yang ke bawah. Gua lu salahin. Di.